di bagasan partingkian di ari na uli, di ari na denggan on. I ma na marmula ma i manjalo pasupasu pardongansaripeon i anakhonta. Anggiat ma antong pasupasu pardongansaripeon i dipasahat Tuhanta tu pardagingonna, dilopokhon nang tu partondionna. Jadi ala on nama mambuat tua ni ulaonta hita apala di bagasan partingkian on, di hamuna raja ni dongan sahutanami, santabi godang ma jo amang, suang songon i nang tulangnami saluhutna, bona tulangnami, hulahulanami, tarlumobi ma raja ina ni ambangan Sihite dohot angka rombongan, santabi godang ma jo amang, asa buat hami jo tua ni ulaonnami, sidok boti ma hami sian bona ni hasuhuton. Jadi songon i ma di hita saluhutna, dos ma tahinta, dos ma rohanta. Songon i ma di hamuna parmusiknami. Ala naeng buatonnami nama tua ni ulaonnami, alualuhon ma amang tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang parmusiknami, nga dialualuhon damang tu Amanta na martua Debata, alualuhon damang ma tu situan na torop. Mauliate ma parmusiknami, nunga dialualuhon damang tu situan na torop, aluhon ma tu sahala ni amanta raja na martua. Mauliate ma amang. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan, baen ma amang gondang mulamula i. Mauliate ma amang parmusiknami, nga dibaen damang gondang mulamula i, laos baen damang ma gondang sombasomba i. Mauliate ma amang parmusiknami, nga dibaen damang gondang sombasomba i. Songon on ma jo sidohononku tu hita saluhutna si Raja Hasibuan, saluhutna boru, suang songon i nang angka paniaran. Ala naeng mangaliat nama hita. Mangaliat hita sahali, las ison ma hita marmeme tu anakhonta. Songon i ma ate, dos rohanta. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma parmusiknami. Ala naeng mangaliat nama hami huhut marmeme tu anakhonnami. Baen ma amang gondang liatliat i dohot sampur marmeme. songon i ma di hamuna bona ni hasuhuton rap dohot pengantin. Songon i ma jo na boi tarpasahat nami songon meme tu ianakhonta apala di bagasan partingkian on. Anggiat ma asi roha ni Tuhan antong, sai meme na uli ma i, meme na denggan. Jadi ala naung simpul hami marmeme sian hami raja ni hulahulamuna, partingkian on dipasahat hami tu hamu raja ni amangborunami, laenami, ibotonami, namborunami, berenami, beberenami saluhutna. Sangap do hami tongtong bereng hamu, hamu pe lobi sangap do tongtong bereng hami. Alai atik boha pe, molo tung songon dia pe sombasombanami angka raja ni hulahula, ba las ma rohamu, tarsongon i ma sidohononnami angka raja ni hulahula. Jadi tu hamuna na malo nami, baen hamu ma gondang somba i, padomu hamu ma tu gondang liatliat i. Jadi songon i ma angka raja ni hulahula. Ndang sundat inna pulung nang pe so sangkot jadi palia. Ndang sundat baenon sipatupaon ni uhum nang pe sibaenon na so sadia. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, ba las ma rohamuna. Songon i ma sidohonon nami, angka raja nami. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Molo hubereng jala hutangihon pandokmuna i, raja ni amangboru nami, lae nami, iboto nami, ibebere nami saluhutna, pargabus do hamu. Tangkas do dijalo hami. Alai asi ma antong roha ni Tuhan. Hata ni na matua na mandok, ihutur dangkadangka, angka dabu ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba, tangkas do tangan nami marbungabunga dibaen hamu mardongan hepeng. Jadi anggiat ma tu joloan ni ari on, tu ari na mangihut ulaulaon angka na denggan. Anggiat ma tu sinurna pinahanmu, gabe na niulamu, asa boi lume sian i somba ni adat dohot somba ni uhummu taradop hami marga Hasibuan hulahulamuna saluhutna. Asa dapot ma antong songon nidok ni na matua, binalbal bagot ma antong na tubu di robean. Horas hami raja ni hulahula na manjalo tu gabena ianakhon nami na mangalean. Jadi on pe hita, ala naung ro marsomba ianakhonta, hita pe tama do na laho manabenabei ianakhonta. Jadi hamu na parmusik nami, adong nijalo, adong do pasahaton. Jadi unang pola jua hamu na laho pasupasu, na laho silehonon nami tu hamu. Jadi songon i hamu parmusik nami, ala naeng laho manabenabei ianakhon nami, pataru hami amang dohot uninguningan. Asa sititik ma sigompa, hodong ma tung les ni ruma. Tung songon i pe pasupasu na boi dipasahat hami tu hamuna anakkonnami. Horas jala gabe, dapot ma di hamu gok pasupasuna. Jadi, didok roha, atik be ahu anggo be sidohononmu tu pengantin, manang na margoyang anggo be hamu manang marlandek jo sahali. Dos ma roha, boha hamu angka boru i, naung isi ma i. Dos ni roha ma ate, mauliate. Ahu pe nian las rohangku mangida hamu. Huhaliangi hamu tong mangalean pasupasu i, mengkel do hamu sude mangida ahu. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi, boha, dos ma rohanta ate, taujungi ma tortorta. Jadi songon i ma, ala naung simpul tua ni ulaonta apala di bagasan partingkian on. Di hamuna parmusik nami, tinahu mual tio binahen panguhatan laho mangangge boras. Baen ma sitiotio, padomu tu hasahatan, asa didok hami tu Tuhan i horas. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Jadi songon i ma, songon i ma. Boru nami, tor rade manomunomu haroro ni hulahulata, i ma hulahula i Sihite, dohot tulang na mangihut tu hulahula i, dohot angka rombongan saluhutna. Jadi on pe di hamuna, raja ni hulahula nami na niambangan, marga i raja i Sihite, dohot rombongan saluhutna. Dipasahat hami ma partingkian on tu hamu amang raja. Songon i ma di hita saluhutna, rombongan ni hulahula na niambangan, Sihite dohot si Raja Oloan dohot dongan tubu nami na di parluatan on. Songon i ma nang di boru bere nami, nang di raja ni hulahula nami, tulang nami raja i Manalu, bona tulang nami raja i Tarihoran, bona ni ari nami raja i Habayaan. Nang di hulahula nami na marhahamaranggi, amanta raja, natuatua ni huta, pamarenta, pangula ni huria. Asa tapahatop angka inang. Manalu na adong di huta on. Asa rap hita amang inang mangadopi joujou ni pamoruonta Sihite. I ma sidohononku tu hamu amang raja. Mauliate. Ala naeng ro ma hulahula nami na niambangan rap dohot angka hulahula nami saluhutna na mangihut tu nasida, baen ma panomunomuonna i raja nami. tahinta, na di tingki na marpudun saut hita na di paheme. Ro do hami amang marsomba tu adopanmuna. Jala dipangido borumuna on, rap manortor hita apala di bagasan partingkian di ari na uli, di ari na denggan on. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala naeng laho hami manomba raja ni hulahula nami, pataru hami amang dohot uninguninganmi. saluhutna rajanami, tung songon i pe ro hami marsomba, tung golentangan marsomba pe hami rajanami, marbabaenon ma hamu. Anggiat tu ari marsogot sinur pinahan gabe uli na niulanami, lobi sian uli sian i pasondotnami tu hamuna raja ni hulahulanami. Asa dapot ma tung songon nidok ni na matua, asa tintin na tinopa jari manis hapeahanna. Tung songon i pe hami rajanami ro marsomba, Amanta Debata ma tong manggohi pasupasu. Emma tutu. Sidok boti ma hami rajanami. Tangkas dipatupa hamu angka raja ni amangboru, antong dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa tombak ma tong pasiaotangan, bagot ma silulutan. Jumpang ma di hamu di angka na jinalahan, dapot ma di angka na niluluan tu angka ari na mangihut. Emma tutu. Laos songon i ma angka raja ni amangboru, aso simpel di angka ulaonta. Gabe tulang. On ma annon marhite di angka ulos dais di hamuna, manang ulos sampe. Laos on ma nang pasahatonnami marhite di angka memenami tu helanami dohot tu borunami. Asa godang na tapatupa angka raja ni amangboru ate. Gabe, gabe, gabe. Nah, jadi songon i ma di helanami dohot borunami. Asa agak tu jolo ma hamu, agak tu ulu angka boru dohot tu hela. Nang songon i dohot di simatua ni borunami. Tulangnami. Ndang na mandok dia hami angka tulang. Songon i ma di hita pasahathon di angka tangiangta hita tu borunta on, tu beremuna on, tu helanami on. Tapangido marhite di angka pasahathon di angka meme tu borunta manang tu beremuna. Sian hami angka tulang, na paboahon do hami. Ndang mangido hami sian hamu. Jala songon i ma di hita na marrongon tubu ate, pos ma rohanta. Sada ma rohanta. Gelleng suaramu. Gabe. Gabe. Antong amang na malo. Naeng pasahatonnami marhite di angka meme tu helanami nang tu borunami. Amang na malo. Baen damang ma di hami gondang na hombar tusi. Gondang ma. nami dohot boru nami, di na ro hami angka bapakmu, edam, tondongmu, nang di angka paribanmu. Na boi pasahaton nami di angka marhite marmeme tu ho. Pangkeonmu ma i boru, pangkeonmu ma i hela. Laho manuhor kompor gas, manuhor daster. Kan i do. Jadi asi ma roha ni Tuhan tu ari na mangihut on, lam ganda ma i baenonmuna. Pangkeonmuna ma i hombar di angka di na laho marrumah tangga i. Jadi laos songon i amang boru. Gabe tulang, gabe. Tung hurang malo hami di angka na mangelek, tung hurang, tung so jumpang, tung so dapot hamu di angka na nihirim ni rohamu sian hami angka horong ni hulahulamuna, nang angka na marhahamaranggi, nang di hulahula nami, di angka na marhahamaranggi, nang di angka paribanmuna. Asa alu tingki tombo ma tabo ancimna, sian tondi ma tong na masinggoman. Dao ma di hita sian angka na marsiartaan. Gabe ma hami amang boru. Mauliate raja nami, raja ni tulang, di hamuna hulahula nami. Rap dohot tulang nami na mangihut tu hulahula nami. Raja nami, tangkas do tong dijalo hami. Tarlumobi ianakhonta, i ma mememuna na tu ianakhonta dohot mardongan pasupasu. Anggiat tong roha, asi roha ni Tuhan, meme na uli, pasu na denggan, pasu gabe, pasu horas na pinasahatmuna, anggiat dilompohon Tuhanta i saluhutna pasupasumuna i tu pardagingonna, dilompohon nang tu partondionna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni na matua, asa bagot na marhalto ma dolok golang na marrobean. Horas hami anakkonmu manjalo, gabe tung raja i na mangalean. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas amang boru, angka amang boru, tu dia ma hita muse? Di lala roha, baen lomo ni raja i ma. Dos ma roha amang boru. Margoyang gobe. Dos ma roha, mangihut ni angka partingkian amang boru. Dao huta nami. Gabe tulang. Baen ma amang boru, sitio-tio hasada. Amang na malo. Asa tinawa na tio binatu panuhatan mandamang godang sitio-tio padundang do hasada ni. Godang, godang ma. Horas, horas, horas. Jadi, dijou hami ma hamuna, i ma parjolo tulang nami Silaban, rap dohot tulang na robot nami Manalu. Na paduahon tulang nami Manalu, rap dohot tulang mangihut nami Silaban. Na patoluhon bona tulang nami Siagian. Na paopathon bona ni ari nami Sirait. Baru tulang sian na martinodohon, Butarbutar, Nababan, Sinambela, dohot angka hulahula, Sihotang, Sinaga, Purba, Purba, Situmorang. Dohot sude angka hulahula ni anakkon nami, na so targoari hami saluhutna sian ginjang sahat tu toru. Mangarade ma hamu amang, alana hami anakkonmu mangarade dison. Tulang na, bona tulang nami Siagian. Manggora ma hamu raja nami. Hita marga Manalu rap masuk ma hita, dohot tulang marga Silaban. Tulang nami Siagian. Ro ma hulahula nami. Baen panomunomuon ni amang. Boru i, tongtong ma hamu. manomba-nomba hula-hula nami dohot tulang nami. Pataru hami amang dohot uning-uninganmuna i. manomba-nomba hami saluhutna hula-hulamuna. Tung tangkas do hubereng hami. Dipatupa hamuna do sian hasil na niulamuna i. Anggiat ma tutu marhite tangiangnami, ditontuhon ma di hamu angka gabe na niula tu sinur na marpahanan, asa boi umjagar sian i dope na laho pasahatonmuna maradophon hami saluhutna hula-hulamuna. Songon i ma jolo hatanami mangalusi songon pandohanmuna di sombamuna angka raja ni amangboru. Emma tutu rajanami. Jadi suang songon i ma nang di hamuna raja ni amangborunami. Gabe tulang. Ala nunga ro hamu manomba-nomba hami, hami pe antong tama ma ro hami marmeme manang dalannami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat rumah tangga na berbahagia, dongan na gabe, dongan na saur matua on, berenami dohot borunami. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Gabe tulang. Amang pandenami, asa humeme hami dohot tangiangnami tu berenami dohot borunami, baen damang musik na hombar tusi. Na huaet tio binahen tu panuhatan, baen pangenggean di boras. Baen damang ma sitiotio, laos padomu tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali hata horas. Horas, horas, horas. I ma tong tuan, gok ma panggabean di hita, gok nang parhorasan. Di hamuna raja i, raja ni hulahula nami. Gabe, amangboru, gabe. Margana. Raja nami, dison ro hami anakkonmuna, i ma marga Hasibuan. Raja nami, pasahathon panggaori ni sipanganon. Tung songon dia pe on raja nami, ndang na mangholit hami tu hamuna raja ni hulahula nami, raja i marga Sihite. Molo tung pe na mangholit hami raja nami, paleleng panganon nami ma i anakkonmu tu ari marsogot. Asa dapot ma tong songon nidok ni na matua, asa sititip sigompa, hurung ma tong las ni ruma. Tung songon on pe panggaori ni sipanganon na boi dipasahat hami tu hamu, raja ni hulahula nami. Gok ma di hami tong dapot pasupasuna. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hami panggaori ni sipanganon tu hamuna, raja ni hulahula nami, sahat ma tong hita gabean, sahat ma tu parhorasan. Jalan hita. Salam hita. Tarlumobi ma di hela nami dohot boru nami. Di ari na uli on, di ari na denggan, di ari na tinitian bulan na tenang, gabe taon las ni roha di hita. Di na ro hami angka hulahulamuna, di na mamboan dengke tio, dengke gabe, dengke horas, suang songon i dohot indahan sipadilon. Di tangiang nami tu Tuhanta, sai anggiat loas parsabaton, loas parsaulian, loas di angka haulion di hamu saluhutna. Marhite dengke na huboan hami, asa tung mangudurhon hosa ni anak on, mangudurhon hosa ni boru, mangudurhon di hamuna saluhutna di angka las ni roha tu angka ari na mangihut on. Angka raja ni amangboru, tung songon i na boi hupasahat hami marhite dengke tio, dengke gabe, dengke horas di hamuna saluhutna. Asa sahat ma tong di angka tangiang nami saluhutna. Asa anggiat tu sadana hamuna saluhutna angka raja ni amangboru nami. Molo pe songon i na boi hupasahat hami, las ma rohamu di angka na manjangkon. Sidok gabe ma hami angka amangboru. Ima tutu. Jalan hita, jalan hita. Olo. Molo di hata hami sengken. I do. I ma di las ni roha nami na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Tuhanta, marhite naposona na sogot di bagas joro ni Tuhanta i. Di las ni roha nami diboan hami do dison indahan las. Anggiat ma tong las roha ni badan, las roha ni tondimuna laho manganhon indahan las on. Mardonganhon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Anggiat ma tong tu tiona angka parnihapan di hamu na dua. Dengke sahat, sahat ma tong na uli, sahat ma angka panggabeon. Antong dohonon ma songon hata ni na matua na mandok: Sititi ma tiompa, godang-godang, otik so sadia dengke na boi tarpasahat ni hami tulangmuna, Debata ma na manggohi pasupasu. Gabe ma jala horas, jala hita. Dipasahat hami tu tulang nami Silaban. Jadi songon i ma di hamu bona hasuhuton. Jolo sahat ma jo dengke sian tulang Silaban. Baru martangiang sato. Sadari on boru dohot bere, i ma di na manjalo pasupasu parbagason hamu marhite Tuhanta sian naposona. Tung marlas roha nami. Dison huboan hami do indahan las dohot dengke na tio. Asa anggiat tung las tu angka tingki na ro. Parniapan ni angka berengku dohot borungku, lam tiotona angka pansarian tu angka tingki ro. Asa simpulangku ma songon nidok ni na matua, asa sititi ma na nitopa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia pe on bere dohot boru, dengke dohot indahan las on, jala horas gabe ma di hamuna pinasuna. Amangboru. On ma dengke panggohi di hamuna saluhutna angka raja ni amangboru. Mauliate. Boru nami, ro hamu tuson. Boru nami, asa sagihon hamu dengke on. Jadi songon i ma amangboru, molo boi dibaen hamu jo piring kosong amangboru. Di hamuna raja ni amangboru nami, manang bere ibebere, boan hamu jo piring kosong tu raja ni hulahulanta raja i Sihite. Piring kosong asa boi dibagi nasida. Jadi songon i ma di boru nami. Ro hamu tuson angka lae angka amangboru. Asa hugorahon sian on, asa hamu manaruhon. Las songon i ma boru nami, ro hamu. Boru nami. Boan hamu pinggan. Amangboru nami. Asa tasagihon dengke on. Ingkon hugoari do hamu. Na, angka luit. Di dia pinggan ijo, angka ito, pinggan kosong. Ia, nga ro, nga ro, nga ro tulang. Buat ma di hita dua pinggan kosong i. Nanggo pala. Nah, nah. Amang Juita Simamora, so jo hamu amangboru. Jemput hamu. Iya. Pinggan panganan ma tu paidion suhut. Dongani hamu, dongani hamu hela on. Paidion suhut. Dia ho, amang ni ha. Dison ho. Dongani, dia ho bere. Dison, dison. Dongani. Ai dia, dak so diboto hamu manang siapuna sana. Tu tulang nami Silaban. Tu dia lapor purbatua i. Isan do tulangta. Ulu ni dengke tu tulang nami Silaban. Pasahat, pasahat. On ma Manalu. Tulang na robot nami Manalu. Amangboru. Ise manaruhon jo? Tulang na robot Manalu. On ma holong hami. Na laho mangurupi hami apala di bagasan partingkian on. Tingki on dipasahat tu hamuna. Parmusik nami. Baen amang panomunomuonna. Hei! Ndang angka hang doli, angka anggi doli. Sada ma rohamuna, ndang na pola tajouhon be sian hita na marmarga-marga. On ma saluhutna di hamuna pomparan ni ompunta Si Raja Oloan na adong di luatta on. Oke, asa be sahali. Alai songon on inang, songon on puang. Buat ma na i bagasanna i, amplop ma i lean tu oma. Hon na i bagasanna i do hamu na dua da. Amplop ma i lean tu oma, asa iboto oma goar-goarna. Oke? So mapitik. Annon marbagi hita, oke? Sada hamu sude i do na hudok, so bulus. Dipasahat hami ma tu hamuna na sian huria nami, huria GPD. Mangadishon hami donganmuna sahuria sian GPD Haleluya Simungun. Jadi di bagasan partingkian on adong so pasahat hami saotik hata di hamuna hasuhuton, parjolo ma jora marende. Tenang. Dan cinta kasih Tuhan. Manjalo pasupasu hasaripeon nangkaningan di bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Mansai las rohanta di bagasan sadari on, ala di ulaon na pinatupamuna di dolok Tuhan, hahipason nang las ni roha pajumpang dohot keluarga, rombongan ni hulahula, na ro sassorkam di bagasan na marhahipason dohot na marlas ni roha. Dison hami ro donganmuna sahuria GPdI Haleluya Simongon, amang dohot hamu inang na gabe hasuhuton, ndang na pasahathon silua na godang hami, alai pasahathon hombar songon dia naung tarsurat na adong di anggaran dasar na tapatupa di huria na tahaholongi i. I do na naeng pasahatonnami, jala molo pe nang na songon dia nongan i, dipasupasu Tuhanta ma i gabe songon nidok ni na matua. Molo tung tu gula gabe tu tonggina ma, jala molo tung sira tu hansiman ma tuturhononmuna, jala anggiat ma tangihon hamu huria ni Tuhanta lam tu sada lam tu dengganna tu joloan ni ari on, jala marhitehite haroronami on di hamuna amanami dohot inanami, ditambai Tuhanta ma di hamu tu angka pansarian asa boi mangulahon angka ulaon denggan tu joloan ni ari on. Songon i ma di keluarga na baru, pajongjong parrumatanggaan na baru, pos rohanami martangiang hamu tu Tuhan, jala Tuhan ma mangalehon di hamuna gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga na sitoruon, rumah tangga na situbuhon anak dohot situbuhon boru, gabe sitorop ni bilangbilang ma di keluarga si Hasibuan, songon i ma nang di keluarga marga Sihite. Molo so pe nang i pe jempek hata sian hami, sian donganmuna sahuria, Tuhanta ma pasingkophon pasupasuna di hamuna, dohononnami ma tong songon nidok ni na matua, tandang pagabe ma tinudahon sitadoan. Ari ni hamuna tulang naposo na tulang naposo ma gabe, ala tongtong hamu nunga masipaolooloan. Songon i ma ra hata sian hami, na naeng pasahatonnami, las ma rohamuna, amang na malonami. Asa masijalangan hami dohot bona ni hasuhuton di bagasan partingkian on. Baen ma amang musikna, Kasihnya Seperti Sungai, Kasihnya Seperti Sungai. Horas, horas. Santabi godang ma di punguanta, punguan Las ni Roha. Di hamuna hasuhuton, lae nang ibotonami. Dison lae, dohot ito. Ro hami donganmuna sajulujulu. Alai ala dua julujulungku bereng. On ma na huhatahon on hata julujulu si sajuta sahalak, laengku. I ma marhite ulaon las ni rohanta di bagasan tingki on. Di siala na manjalo, mangalap pasupasu bere niba dohot boru niba sian tongatonga ni huria i marhite naposona. Laos di bagasan tingki on goar ni julujulunta i pe julujulu adat. Laos di bagasan tingki on ma hami ro pasahathon i tu laengku nang ibotongku. Asa anggiat sinamot na tapapungu on sadia tahe, 22 juta. Cash sude. Anggiat ma sinamot on patupaonmu, pangkeonmu manutupi angka na ringkot tu parbogason ni berengkon. Jala dohononnami, molo tung tu sira pe dipangke hamu, asing ma antong ni daionmuna, ia tu gula pe dipalangko hamu hepeng sinamot na hupasahat hami on. Tu tonggina ma daionmuna. Laos songon i ma nang tangiangnami, hami donganmuna sajulujulu. Di bere nang borunami, na manjalo pasupasu parbagason di bagasan tingki on. Tangi ma Tuhan di tamiang nami, anggiat rumah tangga na olo gabe on, na olo gabe jala na olo na gabe pangihutan jala na marrongkap matua. Songon i ma dohonon nami ito, di siala hata ni sinamot na hupasahat hami on, asa gohan nami do hata ni umpama, asa balintang antong pagabe tumindangkon sitadoan. Di bere nang boru nami di bagasan tingki on na manjalo pasupasu parbagason. Ari nasida ma gabe, asal tangkas nasida masipaolooloan. Emma tutu. Sidok boti hupasahat hata on tu parjulojulon manang sarikat. Songon i ma di hamuna hasuhuton keluarga besar Ompu Adil Hasibuan. Ditamba ni julojulonta laengku nangkaningan nunga dihatahon donganta. Ditamba ni dison rohami donganmuna sasarikat. Na patuduhon do di rohanami dison. Laengku dohot di ito na dohot do hami marlas ni roha, i ma marhite di pamasumasuon ni anakhonta di bagasan tingki on. Nang i do tong nang tamiang nami sian tongatonga ni sarikatta i, asa anggiat martinangi marbinege Amanta Debata, dapot na niluluan jumpang na jinalahan, jala jalo ni nasida tong pasupasu ni Tuhanta marhite hata ni angka natuatua i na mandokkon, asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe antong di nasida riris, boru pe antong torop dongan di nasida ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Jadi adong do dison laengku dohot ito, sipasahaton nami sasarikat di dos ni rohanta do i. Tung manang songon dia pe annon na boi hupasahat hami, songon hata ni angka dongan nangkaningan i, ia tung tu sira pe turuhononmuna i, ansim ma i tutu daion-muna. Molo tung tu gula pe turuhononmu, tonggi ma tong nang pandaion-muna. Songon i ma lae ito, songon di haroro nami, dipatuduhon las ni rohami di ulaonta sadari on, horas ma hita saluhutna, horas ma hami dongan sajulojulonmuna, horas ma hamuna nang saluhutna suhuton di na manguduti ulaonta dope annon. Songon i ma hata sian hami, dongan sasarikatmuna, mauliate. Olo hita mandok mauliate tu bagasan ni Tuhan, ala holong ni Tuhan do mangaramoti hita, boi hita bentuk julojulonta si 200 eda mansanta, sudena i ala ni holong ni Tuhan do mangalehon hahipason di hita. Jadi manang na tu sira pe inna, sira ma gugutonmu, molo tu gula pe inna tung tonggi ma inumonta. Manang na di dia pe annon berengku dohot borungku mangaranto, tongtong ma Tuhan mangiringiring. Ni on ma julojulonta, lengkap do dison suratna sude, jala beres do sude. Puji Tuhan. Songon panimpulina sahali. Sigiringgiring ma inna sigostagosta. Hatop ma borungku dohot berengku mangiringiring jala mangompaompa. Emma tutu. sahuria nami, sahat tu parsijulojulo. Amang raja, inang soripada, sude na pambahenanmuna i, asa dohonon ma songon ni na matua, naung 17 ma tu jemaon 18, angka hata pasu pambahenanmuna saluhutna, gok ma i antong diampu hami martonga ni jabu. Sidok boti ma hami. Jadi di hamu nang tuatua, jolo tinitip sanggar ni na baen huruhuruan, jolo siningku marga, asa binoto partuturan. Hami ma nuaeng na ro sian hamulian pamulian ni i ma beremuna, Raja i Sihite, laos di bagasan tingki on i ma marga Sihite. Laos manungkun ma hami di raja i, i ma tulang ni hela nami. Pasahat hami partingkian on tu hamuna. Mauliate ma, dongan tubu. Ala dipatangkas dongan tubu nami nangkining taringot di marga nami, molo marga nami dongan tubu Silaban. Gabe ma jala horas raja i di anggi ni paradaton nami, i ma raja i marga Silaban. Angka raja nami di haha ni paradaton nami. Hombar di ari tingki naung salpu i, di naung ro amangboru tu tonga ni jabu nami, di tonga ni parluaton nami, jala nunga tangkas di angka na manungkun utang nasida tu hami. Jala nunga tung balga sinamot na hujalo hami i sian amangborunta raja i marga Hasibuan. Alani i angka raja nami, di hamu haha ni paradaton nami, naeng hubagi dua hami do nian saluhutna na hujalo hami tu hamu haha ni paradaton nami. Alai molo tung on pe bagi duan, so songon dia pe balgana na hujalo hami, holan i dope na boi taparipar hami dompak hamuna. Tung uli so sadia i, tung kurang jagar, tung kurang balga, angka raja ni amang doli. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hamu di angka na manjalo marhite upa suhut ni borunta i. Horas do hami na pasahathon. Sidok gabe ma hami angka raja ni amang doli. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna apala di partingkian on. I ma di ari na uli, di ari na denggan, i ma di na tabuhul ulaon, i ma di pamasumasuon ni berenami. Ditangihon Tuhanta ma tutu tamiangta, anggiat ma nion ianakhonta on dongan na gabe ma on tutu tu angka tingki naeng ro borunta on. Dongan na pengpeng saurmatua, anggiat ma tibu gellengta on, iliti andorna. Dongan tubu. Gabe ma amang, gabe. Asa simpulhon ma songon didok ni na matua. I ma di na pinasahatmuna sinamot ni borunta apala tingki on tu hami. Asa bagot do na marhalto, dolok do na anggo na marrobean. Horas ma hami tutu anggi doli di na manjalo sinamot ni borunta on apala tingki on. Marlipat ganda ma tong di hamuna na mangalean. I ma tutu. Laos songon i ma di berengku dohot di borungku. Boru, tangkas do dapot di pamerenganmu, i ma di na pinasahat ni halak bapa boru tu hami sibagian sinamotmu. Didok tua, boru, hot pe jabu i hot margulanggulang. Manang ise pe di halak boru berenami on, hot do i boru ni tulang. Boru, molo di jolonami ho boru Silaban do da ito da. Mana tau tarmuruk on di angka ari na naeng ro berengkon. Unang intor tu jolo ni anggi doli nami marga Sihite ho inang mangalualu da. Tu hami do ho ito ro mangalualu. Antong simpulhon ma songon didok ni na matua. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hamu na dua ma gabe. Ai nunga tung tangkas hami dibereng hamu, hami natuatuamuna marsipaolooloan. Sidok boti hami anggi doli. Gabe jala horas. Songon i ma amang na malo, ala nunga tangkas masilopak hami di angka na marhahamaranggi di angka paradaton i. Asa tangkas masijalang hami, baen hamu gondang masijalangan. gabe ma. Tu laenami dohot ibotonami, dison ro do hami na laho pasahathon i ma ulos pansamot. Antong mangido ma hami tutu tu Tuhanta Debata pardenggan basa i, asa tu joloan ni ari on mansamot na uli mansamot na denggan ma ulos na hupasahat hami on di hamu, na paihutihuthon sude angka pinomparmuna. Dohononnami ma songon na nidok ni situatua: Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, tali pasa ma inna togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma laengku dohot ibotongku tu joloan ni ari on, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma. Oke. Berarti tu pengantin nama. Ari on denggan mardalan paradaton i. Marhite las ni rohamuna na dua, inang boru dohot hamu hela. Dohot do hami di sendi on bapamu, oma, amanguda marlas ni roha. Marhite las ni rohamuna na dua. Naung tangkas hamu nangkin manjalo pasupasu pardongansaripeon sian naposo ni Tuhan. Martangiang ma hami tu Debata, anggiat ma tutu sahat ma i tu partondion nang tu parbadonmuna pasupasu naung pinasahat ni naposona i. Laos di tingki on naeng pasahathon ulos ma hami, i ma ulos pambobok. Ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal sitorop rambu, mambobok angka na uli ma on, mambobok parhorasan, mambobok panggabean di pardalanan ni parrumatanggaonmuna tu tingki na naeng ro. Sunggulsunggul sian hami, nga loja hamu inang sadari on, ulala huganjangi pe hata on, memori nga padat. Alai songon panghatindangkon ni si Josua ma hupasahat tu hamuna na dua ate. Ianggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. I ma pedoman ni pardalanan ni rumah tanggamuna tu tingki na mangihut on. Na mangoloi Jahowa pasti setia lenggang keluarga tu joloan on. Pos rohanami amang, hamuna nangkiningan marhite na hubege hami, hupaihutihut hami, Jesus Kristus do na manjodohon hamuna, ndang orang tua do. Jadi tu ho hela, unang cintai haulion ni borungkon, cintai hahuranganna. Sebalikna tong do songon i nang tu ho hela ate. Au boru, cintai tong hahurangan ni hela on, saling mengisi hamuna. Ndang adong na sempurna inang, jala ndang adong na wisuda na keluarga. Tetap belajar, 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 belajar. Pos rohanami tu joloan on, las ni rohanami on ndang holan sadari on. Marhite pardalanan ni rumah tanggamuna, ingkon torus do hami marlas ni roha, simatuamu, bapak di Pahieme, oma, keluarga sude na di Pahieme, dohot keluarga ni amangborunami Hasibuan na di dapothononmu di luat on. Jadi hata na tuatua do on pasahatonnami manambori parrumatanggaonmuna, dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Pinita ni tangiangnami antong, badanmuna ma na so jadi marsirang, tondimuna ma laos marsigomgoman ate inang. Emma tutu. Asa, daong. Aha, lupa be au be. Asa tubuan laklak. I do. Daong. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong, tubuan boru, donganmuna ma saur matua. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma sahat tu panggabean ni Tigaras, toho ma i rondang ni bulan. Sahat ma hamu saur jala gabean, maruli ma hamu tongtong di angka pasupasu ni Tuhan. Pasahat hita ma. Musik. Sekian ma. Siap mandi. Songon on ma i hela dohot boru. Ia ulos on margoar ma on ulos hela. Jadi dohot didok halak hita Batak, on ma na didok na i mandar. Mandar ni hela. Jadi hela, hupasahat hami ma tu ho on hela, mandar on, asa mandar na uli ma, mandar tu na denggan pangkeonmon hela. Tarlumobi hela tu paradaton da, dohot tu hulahulamu si Raja Oloan sasudena, khusus si Hite, si Tirip si Raja Oloan. Jadi sahat pasahatonku ma tu ho hela mandar on, asa mangangkuphon na uli ma on mandar on, manangkuphon na denggan, siboan rajongki ma tu hamuna on hela dohot boru da. Tu bara, tu bara, tu bagasan. Iya. Oke, amang, sahat ma SK-muna di ari sadari on sian hami hulahulam, mandar hela. Oke, tugu ma nasida, molo naeng markursi muse, baen siaran ulang. Tapi oke, kita mah langsung. Iya. Sada do nasida. Iya. Oke. Horas jala gabe. Tu songon nai, tu songon nai. Makana nangkin di jolo na be kan. Oke. Sia, pas do sia. Iya, pas. Oke, pas. Oke. Selanjutna, amang boru. Jadi, tonggo hami ma ulos dipasupasu i, baen pinasahat hami ma tu hamuna tong raja ni hulahula nami. Jadi songon i ma ate, tapangke angka partingkian on, binsan tiur dope ari on, di hita saluhutna. Bona suhut, si Raja Oloan sude. Songon dia dipangido roham naeng baenon ni donganmu tu ho, songon i ma parjolo ulahon. Songon dia dipangido roham baenon ni simatuam on tu ho, baenon ni dongan tubum on tu ho. Boru, songon i parjolo baen. Nang tu saluhut di angka na humaliang hami. Hupasahat hami ulos on annon di hamuna, asa anggiat ma tutu mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok di angka parlabap haulion di hita saluhutna di angka na marhula marboru. Antong tubuan laklak tubuan singkoru didok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ho, laos donganmu ma i saur matua. Antong amang na malo, naeng pasahaton nami marhite ulos holong tu boru nami dohot tu hela nami. Baen damang amang na malo. Gabe amang. Na hombar tusi. Gabe tulang. Selamat sore, Desa Garut. Semoga Anda terhibur dari Reva Audio. hami hulahulamuna nang angka paribanmu, torop do hami, so bereng ma, godang do hami dison. Jadi songon i ma di las ni rohamuna, tong las rohanami. Ala ni las ni rohanami, huboan hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. I ma na mangulosi badanmuna, anggo na mangulosi tondimuna, Amanta Debata ma na mangulosi badanmuna. Jadi simonang-monang ma, molo tung adong na naeng manambai, boi dope ditambai. Ro do hami di pestamu on, nunga be tutu nangkin taudurhon ho tu joro ni Tuhan i. Martamiang ma hami tutu tu Tuhan i, anggiat taon na ro marabing-abing ho da boru da. Toho ma hami omakmu, tor dianggap ho do hami omakmu, tor ro do ho tu jabu. Jala hudok do tu ho, burju ho marsimatua da inang. Burju di simatuami. Naung ni bondukna i kaluarhononna laho tu ho. I do. Jadi malo-malo ho mambuat roha ni simatuami da inang, dohot angka edamu on. Burju-burju do sude on. Haham, angka simatuam, angka na asing dope na da inang da. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di toru ni parmatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho donganmu sarimatua da inang. Emma tutu. Jadi molo tung di dia pe hamu inang, boru, maringanan, Tuhan Debata ma na mamasu-masu hamu da. Nunga tung godang situtu nangkiningan hata ni amang pendeta di gareja. Sungguh luar biasa berkat Tuhan memang. I ma baen gabe sulu-suluanmuna di na golap, tungkotmuna di na landit da inang da. Holan Tuhan i do pangalualuanta. Rajin ho marminggu da inang da, dohot molo tung malas pe hela on, terbiasa do ama agak malas marminggu. Unang tersinggung angka ama. Jadi disi ma ho inang sebagai ibu. Arahon helangkon da inang. Songon i ma hata sian hami. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu Sian punguan Si Raja Oloan sian Sorong Barat dan sekitarna. Molo tung songon on pe na boi pasahat punguan i, las ma rohamuna, sai tibu ma hamu dililiti andormuna da bere da hela da, gabe ma jala horas. Aha pesan? Na hupesanhon cuman satu. Adong hea hubaca fakta plus. Setelah kita dewasa titik-titik. Holan i ma pabalik-balik hamu di bagasan rohamu. Di dalam kekeluargaan ndang adong na aha i na sempurna. Holan sigaret do adong sempurna. Olo, lain i ndang adong, tetap do adong pertengkaran. Asa adong kebaikan. Oke, songon i ma da bere da, gabe ma jala horas. Gabe. O, ringkas-ringkas do, singkat padat. Amplopna, amplopna. Le, le, le. Denggan on, di taon parasian on, tongtong dope asi roha ni Amanta na martua Debata, dilean dope di hita tingki. Boi dope hita marlas ni roha, marpungu di alaman ni amangborunta on, na marampang na marjual on. I ma di siala, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma berenami. Hami pe antong bere, dohot do marlas ni roha. Di na manjalo pasupasu on i hamu, tamiangnami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma di sude hata ni Tuhanta na pinasahat ni pangulana i nangkining di bagas joro ni Tuhanta i. Ampe ma antongan i di simanjujungmu, tuak ma di abaramu, abing ma antongan i di abinganmuna. Di siala ni i angka bere, ro do hami di las ni rohanami. Diboan hami do dison ulos na ganjang sitorop rambu. Molo ulos on parhitean do on dalannami on manjalo pasupasu pasahathon i tu Amanta na martua Debata. Unang sian nilai ni ulos on bereng hamu. Holan i do pangidoannami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma antong tu joloan ni ari on gabe rumah tangga na denggan hamu, rumah tangga na uli, rumah tangga na berbahagia, langgeng ma antong hamu sahat tu na saur matua. Jadi songon i di hamu amparanami. Boha? Hata na uli, hata na denggan, pasahat hamu ma jo, hupasahat tu hamu angka dongan tubu i. Pangmuna. Nunga sisada hata ninna hami, antong dohononku ma songon hata ni na matua na mandok: Pinalu ma taganing, palupaluna ma i hau anak. Songon on di berenami taon i. Anggiat ma buha bajumu, pangidoannami tu Tuhanta na martua Debata. Anak ma antong buha bajumuna. Emma tutu. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Toho ma i di rondang ni bulan. Nunga dipasahat hamu adat na gok tu hulahulamuna marga Sihite. Sahat ma na uli, leleng ma hita denggan tu parhorasan, sahat tu panggabean, dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu na malonami. Asa dipasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on. Tuhanta pardenggan basa dohot di tingki naung dilehonmuna tu hami. Au ma bere. Hasibuan, tulangmu siangkangan. Dua do hami tulangmu na marhahamaranggi tubu ni bapakku, on ma anggingku. Tinggalnami di Lampung, di Bandar Lampung. Jala ala ringkot ni rohanami bere, laho ala las ni rohanami laho mangadopi pestamuna on, hulojongi hami do hamu bere da. Hulojongi hami do sahat tuson. Jadi sidohononku bere, songon on do. Lului hamu tulangmuna tongtong disan marga Manalu. Ndang tarbaen holan hami tulangmu na di huta on pe, molo dison pos tu rohangku mangida dongan tubungku na di huta on. Ala nga hubereng holongna di tingki di ulaonta on. Jadi i do sidohononku tu hamu bere, tu ho eka berengku. Nga teras be nian umurmu asa muli ho. Sidohononku tu ho ito, bere, saotik do. Ingot ma hata ni Tuhan. Ulahon holong. Holong. Ajar ni Tuhanta Jesus, kasih do na umbalga da bere da. Bereng jo tulang na mangkatai. Alana molo so dibereng ho tulangmon na mangkatai on, ndang boi masuk tu roham hubereng, holan sihira na marangan-angan do ho. Jadi mauliate ma di Tuhan bere, nga ro be rongkapmu. Rongkap ni badan jala rongkap ni tondi. Ingot ma hatangkon bere da, kasih ma paling utama ulahon di ngolum. Molo na asing ne ro do sude annon i basa-basa sian Tuhan i, molo nga diulahon ho i. Alana molo diulahon ho kasih, sude na denggan i do intina kasih. Da bere da. Jadi songon i do dohot tu anggia, atik boha adong ro sidohononmu. Dokkon ma giot pala saotik. Ndang pola be sisada hata. Jadi i ma bere sidohononku tu ho da, i ma sidohononnami. Tu dongan tubu, angka anggi niba sisada hata ma, mauliate. Jadi di abang niba, ala nunga sahat be hata na uli hata pasu dipasahat abang ho tu bere on, nuaeng pe. Ate. Ala adong sada ni rohanami, boti bere, ganti ni kadonami. Hupasada-sada hami dohot tulangmu. Bope manang na songon balgana, manang gellengna, unang ibereng bere da. Ala memang, manang na songon dia be annon na hubaen hami, las ma rohamu manjalo ne. Da bere da. Mauliate tulang, tornem tu tulang. Jadi mauliate ma. Mauliate ma tong di Tuhanta na dipasahat tulangmuna kado sebagai cenderamata di hamu bere. Ingot ma i angka na uli na denggan na pinasahat ni tulangmon dohot nantulangmon. Da bere da. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Di angka hami sian Sibolga do na ro on. Alai ala pesta di Dairi on, marpangidoan hami asa dipasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on. Baen hamu ma jo amang arang-arang Dairi. Ala tu hami do, sian hami do tongtong, anggi tulang dohot Ompu Bao. Tu ise do hasahatanna? Tu bere nami do. Tetap ma tu beremu tulang. Tu bere. Las ma roha. Oke ma, asa binoto do. Iya. Tapasang ma tu Amanta Debata, nang somba hami tu hamuna saluhutna angka raja ni hulahula nami. Molo pe angka raja ni tulang, didok na tuatua, ndang suda pudun ni na nang pe sasangkut gabe palia. Ndang suda uhum nang pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Molo pe tung so sadia na boi hasombahon hami, las ma roha ni tulang di angka na manjalo hami. Sai gabe ma hami angka tulang. Gabe amangboru. Tong na malo nami. Naeng ro ma hami pasahathon somba tu Amanta Debata, pasahat somba nang tu si raja ni hulahula nami. Baen damang di hami amang na malo nami. Gondang bolon i, gondangkon amang. panotoron nami rap dohot hulahula nami. Asa tinaho aek na tio binahen tu panuhatan. Baen di hami amang gondang sitiotio, adong adong hasahatan. Horas, horas, horas. Dison nanggi ro do hami sian amangborumu, kakakmu, abangmu, na sian piga-piga huta, na paboahon las rohanami. Boi ro maninggir pestamon. Saotik hata hudokkon, di dalam keluarga, apalagi di suku yang berbeda, marga yang berbeda, membentuk satu kesempurnaan memang susah. Molo naeng dioio do Hasibuan sempurna maen nami on, saya pastikan tidak. Jala molo di nilai anggi nami on do sempurna si Hasibuan, tidak juga. Alai jadikanlah kesempurnaan itu untuk membangun keluarga. Unang didokkon sempurna ndang adong i. Holan marsogot diboto ho arga ni boras sadia sakilo, mulai repot. Molo secara pribadi ahu mandokkon, marbadai hamu satongkin-satongkin. Unang marbadai do, ingkon marbadai do, alai na laho membangun do maksudhu. Dah. Boi dipastihon ho Hasibuan ndang marbadai hamu pala saotik. Tidak. Ho pe tingki, marbadai-badai ma saotik. Alai laho membangun, unang marbadai mulak. Begu na umpara, begu inang. Begu inangon. Jadi ala molo na dison pe, molo menuruthu, denggan do tano pertanian ate. Jadi burju ma ho anggi, jala hubege hami ma barita na denggan sian ho, dung mulak hami, sahat tu di angka hatuaonmu ate. Unang marbadai, gabe melek parcuma hami non ro son. Ualu jom ate. Na bodari, adong ma na lilu na bodari sana na adong. Jadi molo gabe adong hubege hami barita na humurang, seolah-olah menyesal hami. Dah, alai janjihon ma di pribadimuna na dua bahwa kami akan baik-baik saja. Ate, tu ho ate, Amang Hasibuan. Dohot tu ho ate, anggi ate. Jadi molo tung so boi pe hami ro di angka paribanmu nuaeng, na berbagai alasan, adong na parjabatan, adong na songon on. Jadi las ma roham, tung so piga pe hami ro, na mewakili ma i, jala manitip do nasida ate. Piga manitip tu ho? Opat. Tu ho onom. Sada do. Aso iboto do manjalo amplop on. Jadi adong dope na mandokkon hata hita. Anggi sian huria, i ma anggi na dijalomu pamasumasuon. Sai jangkon ma anggi i, na boha pe anggi ho saleleng on anggi, unang be anggi dibuathon ho anggi tu haripeonmu da anggi. Burju ho anggi marsimatua, mareda, nang marmasyarakat anggi, nang di Tuhan da anggi. Unang martangan pudi ho anggi marsogot, ndang pala lomo rohanami da anggi. Sandok burju ma ho marsimatua da anggi, i ma sidohononku tu ho da anggi. Na mamungka ulaonta, sahat tu na naeng pudi bot ni ari on, ndang adong hubege do hata i, holan hata na denggan do. Alai puji Tuhan. Hamuna termasuk hamu songon na nidok ni angka na malo i, ikan di laut, asam di gunung, bertemu dalam kuali. Sian Pahiyeme, oh, tu Sidikalang on, bertemu jadi satu keluarga. Alani i, las rohanami, ibaen na ro hami mandapothon hamuna. Alai ingot hamu, anggo poda nangkin godang, alai adong sada nai sipasahaton tu hamuna. Rumah tangga ndang adong na tammat. Setiap torang ari potang ari tetap marguru. Asa tong dapot hamu na sinangkap ni rohamuna. Anggiat ma gabe hatop hamu di lilian rohamuna di hamuna dua. Ho pe boru hite, hupasahat ma ho nga paripe ni huta on ho. Ndang paripe nami be ho. Kampung i nangkin ndang didokkon. Alap ma so pinda sian i. Ma, so pinda. Porlu do i. Jadi songon i ma. Anggiat ma songon na nidok ni angka na tua-tua. Bari tanggo pagabe na sumbalan sidadoan. Arimuna do na gabe, ala nunga hamu masuk tu paolooloan. Emma tutu. Boi marsijalangan hita ate, asa otok mulak. I do, musti marsijalangan ma taba i do. Pasahatonku saotik tu ho danggi, unang dibereng ho sian argana danggi, las roham da, unang lungun roham. Gabe marsahit on danggi. Olo, olo. Anggiat ma keluarga na denggan hamu tu joloan on danggi. Burju ho marsimatua, mareda, tarlumobi tu Tuhan i danggi. Olo, namboru. Pasahat cenderamata i. Buka deba, Bang Nainggolan. Ala, dainang. Muruk tu on da. Anggo mas do leleng hamu angka pariban i sude, sampe marsogot pe hupaima hami do. Suratna ma i, Ompung, babaen on. Olo. Olo. Jalo ma, Bang, suratna i. Oke. Nanggo parholang i hita. Oke. Oh, iya, iya. Jadi beata, baen ma musikta. Bea hamu pamusik. Adong hubege ende baru nuaeng. Baen hamu. Baen jolo. Olo. Ndang hurang gogo do loudspeaker i. Ndang na hurang gogo. Ende ni na so pasti. Gabe, gabe. Adong kade manambai togu-togu on. Olo. Adong dope. Oke, ni on. Parmusik nami, dipedo boru nami on. Laguna Papua Bola Bale. Hera tenaga-tenaga 4 menit, 4 menit. Oke. Oke, musik. Lagu timur ma naeng on ate. Olo, olo, iya, iya, iya. Lagu timur. Oh, iya, iya. Oh. Sabar ya, sabar, sabar. Oke, goyang. Anggo pe da. Tari do ma on. Oke. Dohot do pengantin, alai sumbang dia pengantin, nang holan lojana do. Oke, naik, naik. Iya. Disumbang dia pengantin on. Iya. Oke, dadah, bro. Iya. Oke, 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 kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Oke, terima kasih. Loja na iba, ate. Nah, tulang nami. Rap dohot hulahula saluhutna, ate jona. I ma tulang sijalo tintin marangkup. Hugora hami ma hamu tulang, tulang nami Silaban, tulang nami Manalu, bona tulang Siagian, tulang Sirait, tulang sian na martinodohon Butarbutar, Nababan, Sinambela, hulahula Sihotang, hulahula Sinaga, hulahula Purba, hulahula Purba, hulahula Situmorang. Tulang Bao Manalu. Hujou hami ma hamu raja nami tulang. Tulang mangihut Silaban, bona tulang Siagian, bona ni ari Sirait. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu raja nami tulang. Idia mingkisan nai. Tulang Silaban, ala nunga ro goragora ni raja ni amangborunta marhasibuan asa pungu hita dison. Tuna ma raja ni amangborunta marhasibuan tu sude hita angka hulahula bagian di halak na marhahamaranggi, didok rohangku. Asa unang mulak-ulak tu pudi hita na mangkatai. Boha molo gabe parpudi hami, ise ma parjolo? Lae nami si Hasibuan, lumobi lae nami si Santa dohot itongku na Santa, suang songon i bere nami si Supriyadi dohot boru nami di bagasan partingkian on. Mauliate di Tuhan, na tongtong dilehon Tuhan di hita hahipason dohot las ni roha. Boi hita mangulahon ulaonta, dipasupasu Tuhan, dilehon Tuhan di hita sadari on tiur ni ari dohot elean cuaca na denggan. Jadi, na pajolohon hami lae dohot ibotongku, andorang so dipasahat anggi niba annon sian tulang, sian punguanta i do, i ma Kesatuan Borsak Junjungan, naung tapatupa di angka taon naung salpu jala sahat tu bagasan sadari on, tetap dope mardalan i. Atik pe kadang songon na hurang lengkap kepengurusan. Alai tetap do hita padalan. Alai pangidoanku ma tu hita sude, hita Borsak Junjungan adong di Desa Simungun on, boru dohot bere, manang na songon dia pe, sian hamu do na gabe kepengurusan, i ma sekretaris dohot bendahara. Molo sian hami angka hulahulamuna, holan ketua do dohot penasehat. Jadi songon i ma di hamu lae nami dohot iboto nami nang bere nami di bagasan tingki on. Songon naung tasepakati di angka taon naung salpu, sesuai dohot kesepakatan na adong. Na hona patupa, molo tingki adong di angka ulaon na uli, suang songon i di ulaon na bot ni roha, tongtong do i mardalan tabaen. Mangido hami gomos dukungan sian hamu, boan hamu di bagasan tamiangmuna, asa mardalan dohot denggan, i ma songon kesatuan ni Borsak Junjungan na adong di Desa Simungun on. Asa tongtong dapot, songon hata na matua na mandok, tantan ma do tajomna, rimita i do gogona. Molo sada rohanta, hita pinompar ni ompunta Borsak Junjungan na adong di Desa Simungun on, jala las ma rohanta, jaloonta do pasupasu sian adopan ni Tuhan. Jadi sidohonon nami tu lae nami nang iboto nami, molo tung na hupasahat hami annon na so sadia i, anggiat pangkeonmuna ma i tu angka na uli, tu ulaon las ni roha, ulaon na denggan, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Jadi dohonon nami ma songon hata na matua na mandok, asa tintin na tinopa ma inna, jari manis ingananna, otik so sadia na hupasahat hami annon sian kesatuanta Borsak Junjungan, Tuhan Debata ma tongtong na pasingkophon pasupasuna. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna di partingkian on, di bere nami dohot di boru nami. Tung mariar-riar situtu do rohanami bere. I ma di naung mamungka parrumatanggaon berengku apala di tingki on. Otik do i bere naeng sidohononku. Molo didokkon sohot, diboto ho do tahe bere lapatan ni i. So ma ho bere dohot ho boru sian haposoon. Hot ma ho di hatuaon. Donganmu gabe ma on borungkon tu angka tingki naeng ro, donganmu pepeng sarimatua. Asa simpulanku ma songon na nidok ni na matua, asa bintang na rumiris, rombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Dipasupasu Tuhanta ma di ho boru dohot ho bere tu angka tingki naeng ro. Anak na marsangap dohot boru na martua. Donganmu ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Antong parmusik nami, asa hupasahat hami ulos sitorop rambu tu bore nami dohot tu bere nami. Baen ma. Jadi santabi ma jo angka raja nami tulang di dohot rombongan saluhutna. Dung simpulan na on dipasahat hamu angka ulos na herbang. Ba hot ma jo hamu di barisanmu, ro do hami mandapothon hamu angka raja nami. Songon i ma baru pe annon dipasahat hamu ma ulos pargomgom, i ma na manogu tu jabu. Songon i ma boaboa nami. Mauliate raja nami tulang. Antong parmusik nami, paborhat ma hami dohot di unganganmi, asa hupasahat hami ulos na marrambu tu bere nami dohot tu boru nami, baen laguna marolopolop tondingki. di amangboru nami dohot namboru nami, ala dibagahon ho do manang ro do undanganmu tu hami sian ulaon di sadari on, amangboru dohot ho namboru. Jadi ro do hami tarsongon simatua ni on. Helangku na monding. Gabe, tulang, gabe. Ro do hami dison, boru. Jadi santabi di hita angka marga Sihotang, Si Raja Oloan, dongan tubu nami Sigodang Ulu dohot boru nami. Jadi nang pe songon i amangboru, dohot hamu namboru, parpudi hami, memang na sai marpingkiri do au. Bah, boasa naeng gabe sadalan sude angka pangolian on manang dohot angka tulang on, ninna roha. Jadi memang i do sa hupangido parpudi hami namboru dohot ho amangboru. Jadi memang asa diboto hamu, ro do hami sian Medan manang pe sian Sidikalang. Jadi molo tung pe songon i hata na jempek, ba sigodang ma pinasuna, sai sarimatua be ma hita saluhutna. Emma tutu. Mauliate. Ala laho pasahat ulos nama angka hulahula nami on, baen ma gondang na hombar tusi. Hami ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma marhite tangiangnami, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamuna saluhutna raja ni amangborunami tu joloan ni ari on, pasupasu ni Tuhanta. Tung songon i pe ulos i na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna, saluhutna ma hami hulahulamuna, raja ni amangborunami. Gabe, songon i ma di hita hasuhuton bolon. Tor singkop ma jo di hita dison saluhutna. Oke. Jadi mauliate ma rajanami tulang, rap do rombongan saluhutna, rap do hulahulanami saluhutna. Di partingkian on, di naung taruli hami marhite ulos na ganjang sitorop rambu, na toho do i angka rajanami tulang, parhitean ni tamiangmuna asa anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas, na laho sibegeonmuna sian hami pargellenganmuna tu joloan ni ari on. Taruli do hami marhite hata pasupasuan na pinasahatmuna angka rajanami. Adong hata ni na matua na mandok asa tingko ma inna inggiringgir, bulungna i antong ratarata. Hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni angka raja i, sai pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Asa bagot ni na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo di saluhutna na pinasahat ni angka raja i tu gabena ma raja i nang na mangalean. Laos di bagasan tingki on angka raja nami tulang rap dohot hulahula nami, nunga taruli hami marhite las ni rohamuna, hami pe ro do hami laho mandapothon angka raja i tulang. Molo tung songon i pe so holan tangan marsomba na boi tarpatupa hami, adong hata ni na matua na mandok asa ndang suda inda pudung na so sangkot jadi palia, ndang suda uhum ala sipatupaon ni angka pargellengonmuna on na so sadia. Ro do hami laho mandapothon raja i, las ma roha ni raja i. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala borhat nama hami mandapothon hulahula nami, tulang nami dohot rombongan saluhutna. Baen ma gondang na hombar tusi. Hita hasuhuton asa tor mangarade hita. Gabe ma nian ulamuna tu sinurna pahanpahananmuna, asa boi umjagar sian i dope na boi patupaonmuna maradophon hami saluhutna hulahulamuna. Emma tutu. Songon hata na matua ma dohononnami, bagot do inna na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma antong hami saluhutna hulahulamuna na manjalo sombamuna. Tu gandana ma di hamuna raja ni pargellengonnami na mangalean. Emma tutu. Songon i ma jolo hata sian hami hulahulamuna saluhutna. Gabe. Naeng ma nian boanonnami ma berenami dohot borunami martonga ni bagas. Apa aja, Bu? Oke. Gabe tulang, gabe. Pajonok hamu ma jo tuson antong. Iya. Di bere dohot di borunami. Di bagasan sadari on nunga tung las rohanta, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona. Jala laos di bagasan sadari on ma dibayar ho adat na gok tu hulahulamuna Sihite, suang songon i nang tu hami tulangmu Silaban. Siala ni bere, anggiat ma masumasu Amanta Debata di sude angka pasupasu na pinasahat ni hulahula, dongan tubu suang songon i nang angka raja. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta. Ampe ma antong di parsahombuonmuna, tuhuk di abaramuna, abing di abinganmuna, pasupasuon ni Tuhanta. Sonari bere, ro ma hami laho pasahathon ulos panogu. Asa anggiat marhite tangiangnami, donganmu gabe, donganmu saurmatua ma borunami on, pasupasuon Tuhanta. Dapot ma tingkina jumpa na niluluanmuna, dapot ni jalahan, hatop ma hamuna dilili tandormuna, berenami dohot borunami. Ditamba ni dohononnami ma songon hata na matua. Sahat ma antong solu, sahat dibahen holena, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat dibayar ho adat na gokmu tu hulahula. Sahat ma tutu ho gabe, sahat ma tu saur ma gabean. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Manang na tu dia pe antong berengku dohot borungku mangalangka, sai julujulu ma ro angka dalan ni parsaulian. Emma tutu. Juma na 17 ma inna tu juma na 18. Saluhutna hata na uli, hata pasu sian hami saluhutna, tung tangkas ma i antong ampunaonmuna ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Apaan pandenami, asa hutogu hami berenami martonga ni bagas dohot borunami, baen damang musik na hombar tusi. Setia, setia, setia. Jadi songon i ma di hita hasuhuton. Asa tauduti ulaonta, dison ma hita. Asa masiadopadopon hita dohot hulahulanta di na mangkatai i ma di taringot ulos tinuhon sada. Terus ma hita. Hita hasuhuton. Isok hita, isok hita hundul.